Haleluya. Na rogo tiko na noda matai ni testimony na mataka nikua. Haleluya. Na marama na Nau Laveti, yali mai Wai, nona koro mai Namuka i Lau, Kabara i Lau. Haleluya. Vakawati tiko vei Qase Jone Cano, yali mai Wai. Lewe tiko na zone vinaka o Namuka i Lau. Praise. Vosota na Kalou mataka nikua. Praise the Lord. Tamata, au vakavinavinakataka na Kalou levu qo na vuku ni nona loloma, na nona veivakarautaki, na nona ituvatuva mai na noqu bula me yacova mai nikua, au vakavinavinakataka. Ni sega ni tauvimate se dua na ka rarawa me yaco na noqu bula. Au vakavinavinakataka ga kina na Kalou na vuku ni nona loloma, noqu bula tiko, noqu matavuvale. E ciwa tiko na luvequ, tou bulabula vinaka kece, sega ni dua e tauvimate. Au vakavinavinaka na nona loloma ga na Kalou e ubia tu na neitou matavuvale na gauna oqo. Au dinadinataka kina na tukuni na Bible study e yaco na mataka nikua. Baleta na January qo, au vakavinavinakataka na ni sa mai dabe qo January, dua na ka na marau tu ni yaloqu. Au sa dau tukuni yalataka vakavika, niu taura ga mai e dabe toka o January, dua na ka na noqu mamarau. Au vakavinavinakataka na nona mai dabe qo January, o January ena mataka nikua. Au vakavinavinakataka na gauna balavu a lako curuma tu mai. Baleta na noqu bula vakawati, bula dredre. Vakacuruma tu. Ena bula ni ciwa na luvequ ya, noqu qaravi ira voli tu. Au vakavinavinakataka na nona mai dabe qo January. Sa dua na ka na noqu vakavinavinaka. Ni keirau tu mai na ni sa qiri yani o qase levu me via vosa vei neitou ta. Ni se bera ni tukuna o koya na io se sega. O yau sa yani kala tu na siqi. Au sa rogoca tu na veitalanoa, sa kaya tu ga mai na noqu io, io. Au sa vakavinavinaka, sa oti na nodra veitalanoa, sa kaya ga mai vei neitou ta. Au sa vakavinavinaka toka qase levu. Sa kaya ga mai o koya, sega, sa via tara mai o toka. Emeni, emeni. Me caka sara ga na lomana, me dabe o January. Ia au vakavinavinakataka na Bible study ena mataka nikua. E ka dina taucoko. O yau ni dau lomaocaoca tu ni, o yau dau cakacaka tu ga, cakacaka tu ga. E dau caka na masumasu, e vaka au sa guilecava tu na masumasu. O yau sa tu ga ena vanua ga ni cakacaka. Ni au dau rai ga mai January sa vakacegu na yaloqu. E kaya ga kina na Maciu 11:28. Dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca. Vakata na icolacola bibi kau na vakacegui kemudou. Ia au vakadinadinataka ni dau rai ga mai ki January, marau sara ga na yaloqu. Au via vakavinavinaka tale ga na mataka nikua, ka rogoca noqu tukuni yau. Au sa raica na Bible qo, dua na ka marau ni yaloqu. Me lakolako i Isireli me 22 ni Noveba ki na ikaono. Dua na ka na nona nanumia tu mai na luvequ. Vakavinavinakataka na nona bula, nona tarai tu na mata ni yalona. Me bau vakauti au tu yani. Meu laki sarasara e Holy Land. Ia vakavinavinakataka na vula oqo, na macawa tiko ga oqo. Na Siga Lotulevu, o yabaki 68. Nona ituvatuva, sa qai kaya tale mai o koya, na vosota, masu tiko ga vakalevu baleta na waqa e kauta tiko yani qori na nomu iyaya. Ke mani bera se sega, qai waraka ga. Masulaka tiko ga me yaco donu yani na waqa ni sa bera ni ko lako. Au vakavinavinakataka na ituvatuva ni Kalou. E veiwalitaki au o qase levu i na KVST. Ko lako tu vata kei au, ka ga vua, au sa via sarasara. Au vakavinavinakataka na ka sa marau tu ga kina na yaloqu. Au vakalesuya ga vei koya na cecere na yaloqu. Kaviti na Aisea 66 na tikina e 2, na vale cava dou sa tara me noqu, se na vanua cava dou sa vakarautaka me noqu ivakavakacegu? Na tamata ga oqo ka sa goleva, sa yalomalumalumu, ra musu na yalona, qai rerevaka na noqu vosa. Ka vei keda na Roma 8:28, era na veivuke na ka kece ga vei koya ga sa lomana na Kalou. Na rogoca tiko e dua na tukuni yalo, tukuni yalo ni qaqa, rawa na ka e rawa ni cakava na Kalou ki na dua na bula, me rawa ni vakauti koya yani, ka rawa ni cakava na Kalou ki na dua na bula e vakasaqara tu na vakacegu, me vakavotuya e dua na ka, vakatakila e dua na ka ena yakavi ni siga levu nikua. Me rawa ni rai ga mai kina o Naulaiveti, me rawa ni raica tiko kina na vakacegu ena siga vinaka nikua. Vakasosotautaka mada na Turaga ni da kidavaka sara tiko na Labe Ruasou ena nodrau veiliutaki mai qo, sa talatala qase kei na dina talatala qase Tamakau, vakatalega kina o talatala qase kei na dina talatala qase Tadulala, Ena siga vinaka nikua. Eratou nameke tiko vakayalo. Ena siga vinaka nikua. Sausau na Turaga. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakasausau toka mada ga na Turaga ena mataka ni siga nikua, eratou sega wale ga ni meke, eratou mai vunautaka tiko na ka sa tiko vei keda na Aisea 40, 29, 30, 31. Au sa solia na kaukauwa vei ira era sa malumalumu. Au sa vakalevutaka na kaukauwa vei ira era sa sega ni gumatua rawa. Era na malumalumu ka oca ga na cauravou, era na bale sara na tamata bula. Ia o koya sa waraki Jiova ena vakaukauwataki tale, era na cakacaka vaka na matamata vakaikeli, era na cici ka sega ni oca, era na lako tu ka sega ni malumalumu. Mudu sara vei koya na tamata e sa mai tukuna, nikua na siga ni veivakaukauwataki. Na tiko na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vakasausautaka na Turaga ena siga levu ni siga vinaka edaidai. Ni da kidavaka tale tiko na ikarua ni tukuni yalo, dua ga na itokani vakacakacaka, talatala qase Onesimo Rogers. Vakawati vei Radini Talatala Qase Rachel Rogers, ka cakacaka tiko ena secular work, e cakacaka tiko vakamaniniya, electrical and maintenance, ka vaka tale ga kina ena loma tale ga ni bai, e cakacaka tale tu ga manager electrical and maintenance, ka veiqaravi tiko ena zone o Tamavua. Vakasosomitaka ga na turaga ni cakitaka tu na bula ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Ka vei keda na iVola Tabu na Aisea 41, tikina e 10. Mo kakua ni rere niu sa tiko vata kei iko. Mo kakua ni taqaya niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, au na dau vukei iko, au na tokoni iko. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua, ni soli tale e dua na opportunity oqo, dua na gauna vinaka oqo, mo mai tukuna ga kina na vinaka kei na talei ni ka sa cakava na Kalou ki na noqu bula, ki na noqu bula ni matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinakataka kina na Kalou na Yalo Tabu ni bau tao tu na yalo ni matana ki na noqu bula mo mai tukuna yalo ena mataka ni siga nikua. Ka sega tale ga ni guilecavi mo vakavinavinakataka na bula ni noqu qase levu. Aleluya, na bula ni noqu radini qase levu ena mataka ni siga nikua. Kalou ni sa rawa ni kauwaitaka tiko noqu bula mo rawa ni mai duri ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega tale ga ni guilecavi mo vakavinavinakataka noqu boso vakacakacaka ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo, Sir E.M. Ops. Nona matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka nona bula ni lewena e dua na division. E levu na gauna keimami tu ga i muri. We are the first man in and the last man out. Hallelujah. Dau humble-taki tu kina noqu bula ena siga vinaka nikua. Amen. Ni sa mai tiki tu ni noqu bula mo dau tu ga mai muri ena vuku ni veiqaravi. Vakavinavinakataka kina nona bula, kei na nona bula ni veiliutaki, nona matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Sega tale ga ni guilecavi mo vakavinavinakataka, na vakavinavinaka vua na Kalou ni tiko na Lami Zone tu ena mataka vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Turaga, au vakavinavinakataka nomudou bula ni talatala, na radini, kemudou kece sara. Vinaka vakalevu na rua na yabaki keda lako vata mai dua na, amen, ni sa mai cava. Hallelujah. Da lako curuma kina so na ulunivanua, so na dredre. Hallelujah. Da tagi vata kina, da dredre vata kina, da kana vata kina. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou ni mai cava e rua na yabaki. Hallelujah. Au vakavinavinakataka nomudou bula, na bula ni veitokoni. Hallelujah. Ena siga vinaka nikua. Amen. Au laveta, au rokova kina na Kalou. Ni kau veivakavinavinakataka ga na Kalou na nona yalodina. Hallelujah. Ni mai voleka ni cava tiko na rua na yabaki ni veiqaravi e Lami 2, au sa tekivu SWOT analysis taka noqu bula. Amen. Tekivu au raica na noqu veiqaravi, au raica na vanua au malumalumu kina, au raica na noqu strength. Hallelujah. Niu mai raica, niu raica lesu tale, au raica ni noqu bula e sega ni taucoko. I dropped the ball in so many places. Amen. Hallelujah. Au sa raica tu mai na noqu assessment na, I'm not worthy to become a senior pastor in another zone. Hallelujah. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou. Amen. Qai na mata ni yaloqu au sa qai dabe, au tagi, au masu tiko vua na Kalou, qai kaya vua na Turaga, just to give me one more chance. Turaga, kevaka e soli mai e dua tale na chance, mo na dua ni Turaga, mo na veiliutaki tale e dua na zone. Turaga, au na saga na noqu igu taucoko. Hallelujah. Mo na vakavinavinakataka na ka au sa vakamalumalumutaki, au mai malumalumu kina. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou ni mai cava na conference ena, na global conference ena National Stadium. Na gauna sa ra kacivi cake kina na italatala qase, sa kacivaki vua Tamavua, sa kacivaki kina na yacaqu. E kila ga na Kalou na tuturuturu ni mataqu noqu lako cake. Because I know that I'm not worthy. But I thank the grace of God. Hallelujah. Allow-taki tale o koya me vosa vei rau na veiliutaki, mo veiliutaki tale kina dua na zone. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Amen. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou na willing heart and the desire ko sa biuta e mata ni yaloqu, mo tekivu mo lai cakava tale na cakacaka ni Turaga, mo laveta cake tale kina dua na level. Amen. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou ni tekivu me qai rogoca tale vua o koya na noqu masu. Amen. Hallelujah. Rau dau kaya vakalevu na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu oqo. Dau kaya vakalevu o Aunty Rai. Hallelujah. Iko rawa ni cakacaka tiko e yasana, iko sa tava tu na dredre, na dravudravua, au na sega ni bless-taki iko. Vakavo kevaka sa vosa vei au na Yalo Tabu. Amen. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou niu tekivu meu raica ni rau tekivu me rau dodo na ligadrau ki na noqu bula, noqu bula ni matavuvale. Amen. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena siga vinaka nikua, baleta au vakabauta na gauna e desire kina na yaloqu meu cakava na cakacaka ni Turaga. Amen. Na Kalou sa qai tekivu me veisotavi kina noqu bula ni matavuvale. Hallelujah, ena siga vinaka nikua. Amen. Levu na gauna tukuna yalo, background lako mai kina e sega ni vinaka. Draki ni bula au lako curuma e sega ni vinaka. Ia au mai vakavinavinaka tiko na mataka vinaka ni siga nikua, niu raica lesu na ka sa tekivu me cakava na Kalou ki na noqu bula. Amen. Au sega ni kila meu vakamacalataka rawa vua. Hallelujah. Loma mada ga ni soqosoqo lotu ena siga vinaka nikua. Amen. Na vula oqo, voleka meu raica na Kalou me taubale bulabula ki na neitou matavuvale. Hallelujah. Amen. Haleluya. Na gauna sega tu kina, au raica sara ga na liga ni Kalou ni lako. Baleta na cava? Sa tekivu tisai na mata ni yaloqu meu cakava na cakacaka ni Turaga. Emeni. Ena siga vinaka nikua. Haleluya. Vica na macawa sa oti. Emeni. Dua na project e caka tiko mai Laucala. Nodrau vale na noda veiliutaki. Emeni. Haleluya. Cakacaka tiko kina, cakacaka tiko kina. Emeni. Qai dua na vakalulu sa varau lako tiko, baleta au sa raica sa bera. Au sa nanuma tu na Zoom meet ni na caka. Au sa raica ni na time. Io, tisai tiko na mata ni yaloqu, au via tiko na Zoom meet. Baleta au sa biuta tiko na mata ni yaloqu na yabaki qo. Au sega ni via mistaka na Zoom meet. Au sega ni via mistaka na cell group. Haleluya. Meu lako tiko na vei worship center. Emeni. Au sa raica tiko, sa kaya, isa Turaga, ni qai veivakarautaki. Emeni. Sa vei veimama toka na 6. Au sa lako tiko vata kei dua na italatala qase, au sa kerea ga vei koya. Italatala qase, au kerekere. Solia mada vei au dua na bula set. Baleta au sa, keu lako i vale au sa na bera. Emeni. Haleluya. Sa qai solia mai o koya vei au dua na bula set. Na gauna au sa lako mai kina, au sa raica na Viber nei Radini qase levu, sa Viber mai o koya, sa biuta mai o koya. SP Rogers, are you still there at Laucala? Au sa kaya vei koya, no, au lako tiko yani Kinoya. Kaya o koya, please, can you just come back home? Gauna sa lako yani kina voli kele, au sa raica na shopping e sa tekivu me loadtaki na noqu loma ni lori. Au raica na 10 na tani, e sa ra 10 kece ga na kilo, na vokete bisikete, na toa, na dalo sa sinai na noqu lori. Haleluya. Kila ga na Kalou na tagi tu ni yaloqu noqu lako tu na siga. Haleluya. Ya na siga vakalulu. Emeni. Lako lai kele, au lako na vanua keitou Zoom meet kina. Emeni. Oti mai na Zoom meet, kena Lotulevu. Emeni. Au sega ni mani lako yani, oti tale na cakacaka. Au sa raica rau sa lako tale mai, o Radini qase levu. Lako mai noqu vosa, o EMO. Kauta mai o koya dua na vosa, solia vei au dua na waqa ni vola, au send off taka. E biuta mai kina o koya dua na 300 na dola. Haleluya. Emeni. Ena siga vinaka nikua, au qai vakavinavinaka vua na Kalou. Na ka e veisotavi kina. Emeni. Tekivu me caka dua na interdenomination, caka mai Kinoya. Haleluya. E ucici tiko yani baleta ni kaya mai vei au noqu vosa, ia mo sa lako lai raica na livaliva baleta o qase levu lai vakaitavi. Ena loma ni noqu cici tiko yani, cici tale tiko mai dua na lori me lako tiko yani vale me lai biuta ga na ika, dua tale ga ni sulu ni radini e kau tiko yani. Emeni. Haleluya. Au kaya tiko na siga nikua ni ko decidetaka tiko mo cakava tiko na cakacaka ni Turaga. Au raica tiko na iqaqalo ka ni liga ni Kalou ni veisotavi tiko kina. Ena siga vinaka nikua, ko na challenge-taki noda bula, da dabe tiko, vakarorogo ena mataka vinaka ni siga nikua. Na wekaqu, keda meda rau yalodina ena ilakolako vinaka oqo. Emeni. Haleluya. Na ka sa biu ni dela ni teveli, na wekaqu, kerea daru lako, daru lai tovolea me daru cakava. Emeni. Baleta e kaya vei keda na iVola Tabu. Emeni. Na Tiko Voli mai na Lekutu 12:6, kaya o koya, ni sa tiko dua na noqu parofita, au na vosa tiko vei koya ena tadra, au na vosa tale tiko ga vei koya ena raivotu. Ni sa vosa tiko cake, au kerea vei kedaru, daru lako, daru lai cakava. Emeni. Haleluya. Macawa ga se qai oti qo, kaya tiko vei keda daru lai masumasu na seawall. Da lako tiko na seawall. Emeni. Au sa ciqoma dua na qiri, sa lako mai vei au dua na qiri. Haleluya. Dua na veiliutaki loma ni Tamavua Zone sa kerea mai o koya. O koya sa via mai cegu. Ko sa via mai biubiu. Emeni. Haleluya. Mataka lailai ni Tusiti au cici na seawall. Au duri tu na seawall, au qai tagi tu vua na Kalou, masulaka tu. Na yacadra e cavuti yadudua tu vua na Kalou niu masu tu mai na seawall. Emeni. Sa yaco mai na nodratou bula, au sa mai masulaka, au kaya vua na Turaga, Turaga, nikua keitou na leaders meet ena loma ni zone. Turaga, na yakavi ni siga nikua na loma ni tamata qo, Turaga, o koya na tiko ena loma ni. Emeni. Au kaciva na nona bula mai na seawall. Na ka qai cakava na Kalou, na wekaqu. Na gauna au lako mai kina vale, na gauna sara meu mai kele, na gauna meu rau kele kina, meu lave na ligaqu, au dau kele na motoka, ni biubiu noqu motoka, au masu, lesu mai, mai valusia mai na Kalou na lagilagi. Meu rau lave sara tu na ligaqu, taqiri noqu talevoni, qiri sara tu ga mai na Turaga. Nona qiri ga mai o koya me kerea veivosaki tale ga mai o koya na ka sa via mai vakacala. Haleluya. Emeni. Iko dau dabe tiko na siga nikua, iko dau vakabeka tiko na cakacaka ni Turaga. Kaya tiko na tamata ni Kalou, da lako na seawall, da lako tiko yani kina. Haleluya. Baleta na ka iko gadreva, na wekaqu, ni o vakararamataka vei Jiova na nomu ilakolako, o koya na qai vakadodonutaka. Haleluya. Na nomu ilakolako na mataka. Au na challenge-taki kina na nomu bula. Vakarorogo na mataka vinaka ni siga nikua. De dua iko beka iko via mai viritaka na teveli. De dua iko beka iko sa mai malumalumu. De dua iko beka iko rogoca tu ga iko sega ni cakava. Na wekaqu, tovolea mada mo cakava. Tovolea mada mo cakava na ka e sa biu tu mai dela ni teveli ni veiliutaki. Au kaya vei iko na mataka vinaka ni siga nikua, God will never fail you. Haleluya. Kaya tiko na noqu tukuna na mataka vinaka ni siga nikua. Emeni. Kakua ni rere ni o koya sa tiko vata kei iko. Kakua ni taqa ni o koya sa nomu Kalou. Haleluya. O koya na vakavuataki iko. Haleluya. O koya na vukei iko. O koya na qai tokoni iko ena ligana imatau sa dau dina. Au valusia vua na Kalou lagilagi cecere, rokovi na dokai, na nona tiko ga. Praise the Lord. Masulaka na Kalou na siga levu nikua. Haleluya. Vaka na Jeremaia 17:7. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Haleluya. Mataka nikua da vakavinavinaka ni vakatestify tiko na talatala qase ni bula ni vakararavi vua na Kalou. Emeni. Da qarava na Kalou na bula ga ni vakararavi. Ke ko vakararavi tiko vua na tawa, nomu iyau, kei na nomu kila, na nomu, na ka e tiko vei iko, ena yaco koso wale ga. Haleluya. Ni vakararavi vua na Kalou, na Kalou na veisotavi. Haleluya. Vakarautaka tiko na koro ni Atela vei keda na mataka ni siga nikua. Haleluya. Na toga mai Lamirua, haleluya, sa kaci vei keda tiko na veiliutaki dina. Mo toso ni iratou talatala qase. Praise the Lord. Say my hands. I thank you, God. They cannot be paralyzed. Say my eyes. They are the eyes of God. They cannot be blind. Say my whole body is the temple of God. It cannot go down. It cannot. It cannot. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Let me say, my hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. Say, I cannot be blind. My hand is the hand of the Lord. My body is the temple of God. My eyes cannot be blind. I cannot be blind. You know what? I'm a new creation. mada ga na Turaga na siga vinaka nikua. Eratou kaila tiko na blessings. E vunautaki tiko nikua o tiko i Jaire. Ena ka veivakarautaki ko Jaire. Kevaka o iko Jaire. Kevaka o iko vinakati Jaire. Eratou kaila tiko, my hands are blessed. Le vica ga e sau. Rogoca e kaya o Jisu ena Joni 10:10. Sega ni lako mai na daubutako me butako ga. Lako mai ravuravu vakarusa. Tikina e 6 e tukuna o koya, au sa lako mai me rau na bula. Ia me rau vakalevu sara. Kaya vei keda na nona vosa o koya. Ena yanuyanu mai Patimo. Vakatakila 22. Na tikina e 12. Sa tu ga vei au na ka au sa lako kusarawa meu solia vei ira na tamata. Me vaka na nodra ivalavala. Kevaka ivalavala ni nomu qaravi Kalou mo yaci tiko ga. Ia ko na kauta ga mai e kauta yani. Vuki sara vei koya na vatoka sa vuka tu na. E dua ka sa tiko qori me kau lesu. Haleluya. E ka dina na qaravi Kalou. Era sa tukuni yalotaka tiko qori na qaravi Kalou. Sa varau cava na lotu ena mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Vuki sara vei koya na vatoka sa vuka tu na. Au sega soti ni raica vei iko e dua na ka ni marau dina. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Eda na sureta tiko na siga levu nikua na nodratou bula na HQ ena vuku ni announcement kei na soli. Ka ratou sa na mai vakacavara tale tiko ga kina na noda soqoni ena mataka ni siga vinaka nikua. Praise the Lord. Gauna tiko ni kacivaki se na HQ announcement vei keda na mataka nikua. Ni bera tiko ya au na sureta meda vakasosomitaka tale vakalevu na Turaga. Ni tiko vata kei keda na qase levu na mataka nikua. Ni vata na gauna qo me keimami vakavinavinakataka kina na Bible study vinaka na mataka nikua. Sega wale ga ni Jaire keimami sa vakamamautaki kina. Au kila ni ra bless taki tale ga kina vakalevu ira na vakarorogo tiko mai na Facebook. Vakabibi na veivanua vakayawa. Veiyasai Viti, na so na vanua sega ni caka kina na lotu, so na sega ni tiko e nodra soqosoqo lotu na mataka qo for so many reasons, because they just prefer to stay home. Ra qai bless taki baleta ni lako yani na Facebook. So they prefer not to go to church for so many other reasons. And they are so blessed to be logging in this morning. And we take this time to thank you, and we thank God for the calling in your life this morning. Vakasosomitaka tale vakalevu na Turaga. So tale ga era vakarorogo tiko mai vakayawa na veiyasai vuravura. O ira qo era dau namaka mai vakalevu na Jaire. Qo na Jaire e dua na vanua dau namaki na veimataka ni Siga Tabu. E so na gauna e Vakarauwai tiko mai vei ira, so na gauna mataka lailai, so na gauna lai bogi levu sara. Ia eda kila tiko ga qo dua na gauna dau nanamaki. Eda dau kidavaki vakawasoma o keda i Jaire, vaka eda sega ni vakakila vakalevu, eda vakakauwaitaka nodra na nanamaki kauwaitaka mai na veivanua eso, vakabibi na veivanua lelevu. Dou sa tiko na gauna qo, qase levu, me keimami vakavinavinakataka na Bible study vinaka na mataka nikua. Something to do with our heart. Au kila ni vosa vakalevu tiko vei kemuni na Turaga na mataka nikua, na kena vakadeitaki tiko na matanitu ni keimami. Sa balavu na Bible study, sa tiko na veika baleta na neimami bula. Sa i koya sara ga na matanitu ni keimami. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu. Keimami na vakasosomitaka tale vakalevu na Turaga na mataka nikua. Kena imatai tiko vei keda na HQ announcement, bera ni kacivaki ya, au na sureti keda meda cavuta vata na noda vision statement na mataka nikua. Au wili ga vakatolu, dua, rua, tolu. We win souls to Jesus at any cost. Kena ikarua vei keda na mission statement. To exalt Jesus Christ by discipling the believers, equipping the church, and ministering to the society. Na core values na ka e dodonu me tiko vei kedaru, rua, tolu. Holiness, righteousness, and boldness. Vakasosomitaka vakalevu na Turaga. Kena imatai tiko vei keda na mataka nikua, NCF HQ acknowledge all works that has been completed during the week. Praise the Lord, eh? Dau vatonaki vaqo vei keda na kena laurai, na kena sega ni laurai. Na kena levu na veiqaravi ladalada iko veiqaravia. E vinakati se malekati mai na HQ me vakamalumalukataki vei keda yadudua. Me vakavinavinakataki vei keda yadudua na veiqaravi kece. Ke ko sega ni dua e basika yani na mataka nikua me lai vakavinavinakataki iko na mataka nikua, e nanuma tiko na valenivolavola liu na kena veiliutaki. Mo ni vakavinavinakataki vei keda yadudua sara. Sasabaki beka e loma ni worship center kei na tuba vakavinaka na senikau, kei na caka tiko na veisiko na solid tracks. Maleka vakalevu na veiqaravi loma ni macawa. Praise the Lord. Kena ikarua, a reminder for loyalty to the highest authority. Loyalty is the only principal qualification to a leader in NCF. Praise the Lord. Kevaka e vakamatatataki ya, au kila e rawarawa sara. Ke o mai tiko mo mai veiliutaki loma ni soqosoqo lotu ga na NCF, dua ga na kena qualification. E levu tale tu na qualification ni da vakanananutaka. I ke ena vakabibitaki sara ga na nomu loyalty, na nomu cakava vakamaleka na ka e tukuni mai cau. Na ka e rau tukuna na veiliutaki. Praise the Lord, e? Na ka e tiko e biuta na mata ni yalo, na Kalou me caka. Kena rokovi ya, praise the Lord, e? Kena rokovi na kena dokai na ka e biuta na mata na Kalou ki na mata ni yalodrau. Koya ga, minimum, na minimum qualification ga, na qualification ga e vinakati ya, me tiko vei koya. Rawa ni minimum, rawa ni maximum, whatever. Ia vinakati ga na qualification me tiko vei kedaru na loyalty. Vosa edaru cavuta, e onotaki kina na ka e onotaka na Kalou ki na nodrau bula se sega. Praise the Lord, e? Amen. It's a doorway to capture the spirit. Kena bibi ya. E dua tiko na katuba me daru na toboka kina na cava ka biuta na Kalou ki na loma ni soqosoqo taumada. 17 plus years ago ka biuta tu na ka. Winning souls to Jesus. Iko vaka ni a biu vei rau, o keda ke daru sini loyal vei rau, na dredre me daru taura rawa, se daru capture-taka rawa na ka sara ga ko a toso kina na isoqosoqo lotu, daru a wili kina kedaru turu mai kina. Praise the Lord, e? Amen. Koya na kena bibi, we capture the spirit of the ministry. Kena ikarua, the blessings in the process. Ni o loyalty, qo na ka o capture-taka rawa, qai nomu tale ga kina na blessings. Ko sa wasoma na kena tukuni tiko. Totoka vei kedaru na Bible study na mataka nikua. Ni vinaka na mata ni yalomu, na raica na ka e tu mai na memory. Praise the Lord. E caka tiko mai sara qo na ka dodonu me caka, da na raica tale tiko ga na ka e muri tiko mai. Praise the Lord. Kena ikatolu, a reminder to our MyTV blueprint, $100 per zone per month. Senior pastors and regional coordinators to see through from your level on timely achievements. MyTV is a source of blessings to the nations and globally. Multitudes reach and many scared or sacred or saved through MyTV. Let's give our 100% support at its fastest, it is the fastest platform to rescue souls to Jesus. MyTV. E vosa tiko na Suva region na macawa sa oti, au sa keitou a agree-taka me sa toso cake. Sa vuqa ni $100. Kena ibalebale sa veibolei, e so sa practice-taka tiko, sini ke bosei. O ira sa practice-taka tiko na nodra understanding na effect of MyTV. Nodra kila rawa ga na how effective is MyTV to winning souls. O ira ga na sa toso yaca ga. Amen. Kena ibalebale vei keda na loma ni ministry, ni ko sa taura rawa ga ni MyTV e sa totolo na gaunisala me ra kilai Jisu kina eso, ka vakarawarawataka tale ga nodra lako vei Jisu. Praise the Lord, e? Na ka era sarava, na ka era rogoca ni ra sarasara tiko, e vakarawarawataka kina mata ni yalodra me ra lako vei Jisu. Na MyTV tu ga. Ni gauna ga daru capture-taka rawa kina na understanding ga, sa rawarawa sara ga na daru veitokoni financially ki na MyTV, me tini saumi e levu na ka. Praise the Lord, e? Amen. Vakamalumalumu na vaka amen. Kena ikava, vuvu e toka sa mutu vua, kena ikava na masu. Amen. Ke o vinakata me o maroroi, masu. Ia mo wilika mada na ka e tukuna mai na HQ. Prayer is power. Tukuna vata kei au, kaukauwa. So vei keda qo e vakabereberetaka tiko na loma ni masu, se sega ni taleitaka tiko na masu, ni sega ni vakila ni power e tiko i loma. Kedaru daru na power tiko, e tiko tiko na masu, because power is in the prayer. Praise the Lord, e? All must be serious with prayer. Time, quiet time to be also your six to seven prayers. Vatonaki na ono ki na vitu. And Friday, all night prayers. Bogi Vakaraubuka da dau welcome-taki me da masu kina. Kitaka sara ga na kena levu. Baleta na veisiga tale eso, e dredre mo masu. Praise the Lord. E sega ni dua e tukuna, o iko ga o kila tiko. Amen. All zones and individuals must pray or prayer seriously. Prayer is the only mode of communication with God. Kevaka o na sema tiko vua na Kalou, masu. Kevaka o sega ni sema, e raici iko tiko na Kalou, iko sega ni sema tu vua. Praise the Lord, e? Ka kece iko cakava tiko, iko tu ga. Praise the Lord, e? Ko vinakata mo maroroi, masu vua na Turaga. Ke vinakata me veiveisau na ka, me veisau na nomu situation. Tukuna tiko tu talatala qase, o i liu, au dau curu mai tu sara tu mai muri. Baleta na masu ke veisau, nikua sa tu sara ga i cake. Sega ni mai liu, sa i cake sara ga. Sa mai tu tale nikua me qai address-taka, me tukuni yautaka ni muri a dau tu kina i liu. Praise the Lord, e? Prayer keeps you in the will of God. Na loma ni Kalou, mo tiko na loma ni Kalou, masu vua na Kalou, mo kila na loma ni Kalou. It keeps you in the will of God. Prayer draws you to closer to God. Vaka o sa dau dredre, o kila ni vakayawa tu mai vua na Turaga, masu ga. Nomu masu vakawasoma, nomu tagicaka vakawasoma, so dredre me lako mai na altar call, me mai tagicaka. Praise the Lord. E dau rogoca vakawasoma ni tukuna na qase levu. Vinaka sara ga mo tagi. Mo qai vosa tiko vua na Kalou na drodro tiko ni wai ni matamu. Sega ni da understand-taka tiko ni drodro na wai ni mata e sema iko, sema iko vua na Kalou. Prayer makes you happy. Vaka o sa dau cudrucudru tiko, masu vakawasoma, me basika na yalomarau. Prayer gives you hope. O tamata dau hope for God. Prayer makes you less selfish. Sega ni yalo kocokoco kina. Ni kauta tani vei iko na yalo kocokoco. Prayer heals you in all pain. Tamata mosi, tamata yalo ca, sa lako tu ga na mosi, qai lai lada tu na masu. Praise the Lord. Prayer makes you stronger. Tamata malumalumu vakayalo. Vinaka tu, kaukauwa vakayalo, masu. Vuqa toka sa musa balavu tale vakamacala ni masu. Me caka sara. Monday leaders training attendance is mandatory to all. Praise the Lord, eh? Central to attend at RSMS and zones outside Suva to watch through. Praise the Lord, and recorded. Vei keda na vakarorogo tiko mai tautuba, eda na vinakati meda na Facebook me record taki tiko. Attendance to be recorded. 16, midweek energizer on Thursday at the Ark of Hope. Vaka e dau, vaka e lala tiko ga mai. E laurai tiko mai na HQ ni da, qo na midweek, mai na Moniti me yacova sara na Siga Tabu, da qai mai sota tale. Praise the Lord, eh? Lako yani kea na midweek, qo me daru energize, daru vakaukauwataki tale kina. Sa ri balavu da mai sota tale, vinakati ni vakaukauwataki. Kena ikavitu, encouraging all congregation with Facebook accounts to share all lives video. Ni gauna ga sa vakaitavi kina na noda qase levu, se recording nona vakaitavi, koya oqo koya ra malekata na toro. O ira na vakarorogo mai, share taka sara. Praise the Lord. Iko sa tiko rawa i loma, veivuke me ra vakarawarawataki vei ira eso, ko ra dredre tiko vei ira na bula. Na vosa ni Kalou era rogoci ira, era na rogoca, era vakarawarawataka vei ira na nodra lako vua na Turaga. Kena ikawalu, kena iotioti, lululu mai koya toka e Samotu na vaqo. Sa vakanuinui vinaka tiko na vale ni volavola liu. Ni noda vale ni volavola liu, ni dua na macawa vakani vinaka ni veiqaravi sa tu mai. Praise the Lord. Dua tiko na sere ni vakavinavinaka vei keda na vakayacori tiko na soli. Kevaka e tiko nomu imadrali se nomu isigana, kena gauna oqo, ni laga tiko na sere qo, cavu, tucake sara ga mai, meketaka mai na inaki ni nomu soli na mataka nikua, me nomu tiko na veivakarautaki na Turaga. Mai dua na sere, me ratou na worship team, gauna tiko na isoli vei keda. Mai. You give me love, love, love. You give me joy, joy, joy. You give me peace, peace, peace. You give me love, joy, peace. Dear Lord, you are Jesus. Masu vata kei au na mataka ni Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. We thank you, Lord. Veivuke dua na mani matavuvale. Keimami sa laveta vakavinavinakataka vei kemuni na cakacaka, na vuli, na qaravi ni soqosoqo lotu vinaka qo, Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na yau vinaka qo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni Turaga, na mataka ni siga. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, na cakacaka, na vuli, vinaka vakalevu Turaga, na loma ni soqosoqo lotu, na kena kauti na kemuni tukutuku. Keimami sa vakarorogo, keimami sa masulaka na liga ni veiqaravi Turaga na mataka nikua, na ligana na dodonu liga, na nona imadrali, na isigana Turaga na mataka ni siga. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga, vakalevutaki na nomuni loloma ni soli ka me vaka na dina na rarama ni nomuni vosa na mataka nikua. Kena vakayagataki Turaga, keimami sa cabora me sa ivakararawataki kina Turaga. Ni lesu kina na yalo, me levu me ra lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu keimami dau nanuma na Mai TV. Keimami dau nanuma na neimami soqosoqo lotu vaKarisito. Keimami cabora vei kemuni na neimami vanua na matanitu. Vinaka vakalevu Turaga, na nomuni kaukauwa na vakataudeitaki ena mataka ni siga tale oqo. Me yaco yani na nomuni tukutuku. Na vanua sega ni yacovi Turaga, na mataka ni siga. Vakarorogotaki na yacamuni. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Da tucake tiko ga na mataka nikua, dua tiko na sere ni vakatatabu. Vakarau tiko qo me dina na soqo ena mataka. O iko ga. Ka vua na Turaga, vinaka vakalevu na soqoni vata kei kemuni. Thank you, Holy Spirit, this morning. Vakavinavinakataka na Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na yalomu. Vinaka vakalevu Kalivari. Vinaka vakalevu na kena wase. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, Turaga. Baleti keimami. Thank you that you are with us this morning, O Lord. cake. Aleluya. Tamata ga. Seretaka mada na nomu gauna. Kemuni sa vakila na mataka nikua ni kemuni sa tiko. Na loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu, na veituberi ni Yaloma ni Yalo Tabu. Sa sala vata kei keimami na mataka nikua, kei na veigauna kece ga sa vo. Ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Vosa ga i kua na lagilagi, na rokovi, na dokai, dua ga na ka vinaka. Rua, tolu. Holy Spirit, we thank you in Jesus' name. Jesus is Lord. God be the glory forever and ever. Amen. Lulu, sa vei koya toka sa, sa mo bless.